Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní tá lún shvlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshà mòngkà 6 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq høq tashì nø nv̀nggùn lúshìlv́m wàí. Dvsházā bv̀nlì rvt mvdvshv́ngshìlv́m namaqí shvla we bv̀nlì èwànøng ke vsvng mv́rdv̀mø dvgùng lúnlv́m rvt èwànøng we laq mø̀í. Wedø èwànøng nìnø muqlàng taqlvpmø vl pè namaq nvpè yv́ngø namaq zibè pá gø mèá la dánøng. Wervtnø namaqí dvsházā bv̀nlì èwànøng dvgvp vsvngí la shvring ra dø nøt vnyí nøt cv̀n vsvng rìí vjú rvchø̀m rvgaq nvng mvrìng tvrà rvgaq gaq bòche møtnò dø nø mèwànøngni. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni wedø wàò rìí nø angmaq zibè pvtbe lúnv́m bǿà. Iwe nàí dvsházā bv̀nlì èwàò dvgvp nà vbàng olrí èwàò lòng nø vgwé wulrí laq mvsháò. Wervt mvyø̀n pvngø wàò rì svng yv̀ngò pè nvpè angí nà svng zibè nàwv́nga daqe. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp nøt vnyí shvlē cv̀nrì dø mèwáshìnøngni angmaq nø vsvngí la yà ngò ra dø vjú røtchø̀m rvgaq nvng tvrà nv̀mdø̀ng rvgaqø rip sórí vjú røt mvyǿe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni wedø wà rìí nø angmaq zibè pvtbe lúnv́m bǿà. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp kuk vdòng svng ègòngnøng nø bv́ngkà èchøtshìnøng dv́ngí mvyø̀n vdòngí vl pè nvpè svng vjú èrøtshìnøng. Wekvt mvyø̀n pvngø yà ngò pè nvpè angí namaq svng zibè nàwv́nga daqnønge. V́mpà màv́m vnvtshì dv́ng namaq v́mpà màv́m nvnvtshì daqnøng dvgvp nøt vnyí shvlē cv̀n vsvng wáshì dø rvyù mv̀rshv̀m mèrínøngni namaq nø màv́mv́m vnvtshì we svng vsvngí la yà ngò dø angmaq mv̀rshv̀m chu rvyúng dø wáshìe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni angmaqí nø namaq zibè pvtbe lúnv́m bǿà. Namaq mv̀ng nø v́mpà màv́m nvnvtshì daqnøng dvgvp namaq vgo gø shúí èmvtshìnøng mv́r gø èzv́rshìnøng namaq v́mpà màv́m nvnvtshìnøng lòng nø vsvngí mvyà ngò nìgø mvyø̀n vdòngø vl pè nvpèí yà ngòe. Wervt mvyø̀n pvngø yà ngò pè nvpè angí namaq svng zibè nàwv́nga daqnønge wae. Mòngkà ètashìnøng we pǿ we pèmè vnvm chvng maq shvngbe kaq svng oqà.